Watinda ata? Nĩtawa Stephen Mwema, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ nĩ matukũ 8 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2022. Maũndũ maingĩ nĩmekĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ambunge ala onaminie kũsakũa nĩmaithwe kĩthitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ma mbunge nene, ambunge na ndongoi sya aka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Namo maseneta ma mbungenĩ ya seneta nĩmaithwe kĩthitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ maspika ma nyũmba syonthe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmasakũwa nĩ kũũya ngalĩko sya Ilovi. Maũvoo asu na ĩngĩ nĩtũkwĩthĩa tũikũetea, na ĩndĩ no ũtũme ũtũmani mũkuvĩ 23915 ũkatũnenga woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea. Na yu twamba ũkunĩkĩla amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ambunge na maseneta nĩmaya kĩthitũ ũmũnthĩ na ĩtina masakũa spika. Mbunge nene na ya seneti syonthe syĩ na maspika eũ, mo naaũ nĩ ũmanya? Kalonzo Musyoka nĩwumya masindano ma ũspika wa seneti vatialĩte masaa mavũthũ ũsakũani ũtwaiw'e. Na we Kalonzo ethĩnw'e nĩ kyaũ? Nĩkĩ ũmũnthĩ asya nũkwĩka ũvĩndũkaa oyu? Kwa eka tũsisye. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũndũ mũsyaĩĩsya, kalivũ tũkũmanyĩthye Sharon Wandinda nũkũnengelelya maũvoo aa onthe kwa nzĩa ya meko. Na nenda twambĩĩe na maũvoo ma maũndũ ala meekĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala ũmũnthĩ ambunge na maseneta nĩmaithwa kĩthitũ kũlika mbungenĩ kũthũkũma mwene nthĩ isionĩ ila masakũĩtwe. Ĩseso yĩĩ yaendeea mwakonĩ wa mbunge nene na mbunge ya seneti, vala ĩseso ya kũmantha spika yaendeea ĩtina wa kwĩthwa kĩthitũ. Ambunge na maseneta aa nĩmathana kũthũkũma mwene nthĩ kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmakwatĩkana vaa Kenya. Lina wa Mũsangi nũkũtwambĩĩsya. Na ĩndĩ Lina Mũsangi nũendee na kua ngewa ĩsu na nũkwĩthĩa aitũnengelelya twĩsonga na mbee o na maũvoo makonetye asu, vala mbunge nene ya 13 yakwata spika mweũ ũla ũkwoseleela kuma kwa ũla wĩ vo Justin Muturi wa mbunge ya 12. Moses Masika Wetangula, ũla ũtiĩte kĩvĩla kyake kya ũseneta wa Bungoma, nĩwe wasakũwa ta spika wa mbunge ĩĩ. Jeffer Amason Kingi, ũla ũngĩ ũnaĩ ngavana wa Kilifi kwa term ilĩ, nĩwe yu spika mweũ wa mbunge ya seneti, vala Kithuri Murungi wasakũwa ta mũnini wake mbungenĩ ya kana ya seneti. Veronica Wasyombua nũtũmbanĩsye maũvoo. Wa Mũsumbĩ aweta matukũ ma kĩkalo kya mbee kya mbunge nzaũ, o tondũ kwĩanana na katiba, makilaki nĩmaandĩkaa ĩthangũnĩ mawetete mũthenya ũsu. Na andũ ala mena wendi wa mwanya wa ũspika mainengane masyĩtwa moo kĩlungunĩ kya masaa 48 mate mavĩtũku kĩkalo kya mbee kĩtanavikĩĩa na kwĩthĩwa. Mbee wa masaa 2 kĩkalo kĩthĩwe, makilaki ma mbunge nĩmaseũvasya mathangũ ma ũkũna kula mena masyĩtwa ma ala mekwenda kĩvĩla kĩu kya ũspika wa mbunge. So I want to thank all those who have supported my candidature, the 20 members of parliament who signed my nomination paper. So the senators will have to make the decisions tomorrow. It's a very important decision. And of course, we'll be talking to some of them if we can. Na vala kula isu itwaĩaw'a kwa kĩmbithĩ, na ĩtina wa ũu w'onthe, nũndũ Mũkamba nĩwaisye matukũ matale mai kĩlĩko, mbunge ya Senate mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩyavikĩĩa kũmũsakũa Amason King, na ũla ũnaĩ ngavana wa Kilifi ta we spika woo, na ũla eĩ nthĩnĩ wa mũlengo wa Kenya Kwanza. Kingi Amason Jeffer, 46. Mimi, Amason Jeffer Kingi, nikiwa nimechaguliwa kama spika wa Seneti, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa watu wa Jamhuri ya Kenya. I'm profoundly humbled and overwhelmed by the great honor and privilege you have bestowed upon me by electing me as the Speaker, as your Speaker of the fourth Senate and the 13th Parliament of the Republic of Kenya. I'm deeply humbled and touched by the immense confidence and trust that you have placed on me. I therefore accept with humility and pledge that I shall perform to my utmost ability the constitutional responsibilities and duties of the office of the Speaker of the Senate. Kũngĩ nakw'o nthĩnĩ wa ũsakũani wa kũmantha spika wa mbunge nene, Moses Wetangula na ũla nĩ wa Kenya Kwanza nĩwe wavikĩĩa kũsakũa kwĩthĩwa spika. It is clear from these results that none of the candidates has met the threshold required under Standing Order 7(1) to secure the first round of the win. The Honorable Moses Masika Wetangula has scored 215 votes for this first ballot, while the Honorable Kenneth Otiato Marende has scored 130 votes. I have received a written communication from one of the candidates, namely the Honorable Kenneth Otiato Marende, indicating that he does not wish to proceed to the next round of ballot. In the circumstances, honorable members, noting that there is no other candidate to compete with the Honorable Moses Masika Wetangula, I now take this opportunity to declare that the Honorable Moses Masika Wetangula stands elected as the Speaker of the National Assembly. I accept and submit to your will, and I'm ready to serve as the eighth Speaker of the National Assembly since our independence. I commend all the citizens who expressed interest in becoming your Speaker by formally returning their nomination papers and laud the efforts of my worthy opponent in today's election, the Honorable Kenneth Otiato Marende. Yu tũisonga na mbee, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwumĩie masemba ma kĩvĩla kya ũspika wa mbunge ya Senate masaa mavũthũ kula itambĩte kũkũnwa. Kyo nĩ kyaũ kĩla kĩtumie Kalonzo aumĩa masembanĩ aa mũthenyanĩ wa ĩyoo kana vu ĩtina anaumĩte ũspika wa mbunge nene? Benjamin Mwaka nĩwakunĩkĩla nĩkĩ, na yu nũkũtũelesya. Masembanĩ ma kũmantha ũkũmbaũ na vinya ũtongoinĩ wa mbunge nĩ amwe meĩ manathokya wendi kuma kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo mbee ayosa mathangũ kũkũlya kĩvĩla kya spika mbungenĩ ya katĩ, esa kũekana na mwanya ũsu na ĩtina kũkũlya ũspika wa Senate, vala kwĩyo ũnatũngie mathangũ make na kũweta ena mũĩkĩĩo nũkũsinda. We just presented our nomination papers, and so the senators will have to make the decisions tomorrow. Ũmbanonĩ wa amemba ma nzama nene ya kyama kya Wiper kyumwanĩ kĩĩ, ũnaĩ ũnamũvata Kalonzo kũkitĩa ivĩla ii sya ũspika. Iweta vena maũndũ angĩ manene meenda ũthũkũmi wake ngwatanĩonĩ kyama ya Azimio One Kenya. Ateo aivũthĩĩsya ũthuthyo ũũ, Kalonzo nũnavikisye mathangũ ma kũkitĩa ũspika wa Senate kwĩ ĩyoo. Ũsengy'o nĩ kana ĩtina wa kwĩyumĩlya ĩyoo, Kalonzo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nũtangasie kũekana na masemba ma kĩvĩla kĩĩ ĩtina wa maũneenany'a ma kĩnthĩnĩ na ũtongoi wa Azimio. Ndevo nũndũ wa kwĩthĩa nĩtwoona ti ũseo owanie kĩvĩla kĩnini aĩ vice president. Na nĩtũmũadvise ithyĩ as NEC ta Wiper kana level yake ti ya ivĩla isu, na twasya there is no need for him to contest nũndũ we have a better future. Ĩla tũconsultĩie wĩoo na tweeka masavu mana, na twoona kana Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nĩwe waĩle nthĩ itiĩwa ũũngamĩi wa Azimio nĩ Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na ĩyĩthwa e mũnene wa nzama nene ya Azimio, twoona tũimũkwatany'a na wĩa wa spika ĩngĩ. Amwe ma ayumbe mwavulĩnĩ wa kyama kya Wiper ala me na mũĩkĩĩo ũũ nĩ Mwana Kalonzo wĩthĩwa aũthũkũmie nesa kumana na kwĩthĩwa ena ũtũĩka wa ĩvinda yasa ũtongoinĩ, maiweta we ena ũkũmbaũ mũnene ta mũyumbe wa tene, minista, ona kwa kũvikĩĩa mwathanĩ wa mũnini wa president. Ngwatanĩonĩ ya Azimio, Kalonzo anathĩtwe mwanya wa minista mũnene, mwanya ũla ũnanywie mũlu ĩtina wa Doctor William Ruto kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Speaker ũla tũsakũa syo katika mbunge ĩla twĩkalaa, nĩwe ũkwĩthĩa e chairman wa Parliamentary Service Commissioner, ĩla nĩyo twandĩkĩte. Kwoou ũsu nĩwe employer yitũ, nĩwe mũndũ ũla ũtwandĩkaa. Na nĩ ũseo wĩthĩe wĩsĩ mũndũ ũla ũkũandĩkĩte nĩ mũndũ ũla ũkwĩthĩa enjali masilahi maku. Kwoou ona twĩkũnĩa speaker ũla twĩkũlya ĩkũlyo ya speaker, ngũkũnĩa kura yakwa suo, nĩ speaker wahakikisha kana maũndũ ala makwendekana Kĩtui kya Katĩ nĩmaanĩa. Personally, nĩnaneenete na maseneta mengĩ ma Kenya Kwanza, na me prefer Kalonzo kũte Amason Kingi. Kau decision ya kũ-withdraw nĩethĩla nĩ surprise na nĩ shocked mũno, lakini ka tũ hope maũndũ mekawa na kĩtumi na kĩeleelo kũla kwĩ Ngai. But Kalonzo alĩtwe kwĩla osa kĩvĩla kĩu kya speaker wa Senate. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule eweta kana Kalonzo aĩle kwĩkala na vinya ngalĩkonĩ ya Azimio, no kana kũĩkĩĩthya ũnyuvanĩnĩ ũkĩte ena masoo makomau ma kũsindana na William Ruto masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa tikiti wa Azimio. Wasisya yu, politician ũla mũnene na mũndũ ũla ũtonya ũkwatĩanĩa na kũkwatĩĩa kĩlĩo kĩu kya Azimio la Umoja nĩ Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ĩndĩ ona ũu ovo, ĩtambya yĩĩ ya Kalonzo nĩyavũthĩĩw'a nĩ mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka, ũla waweta myanya ĩĩ Kalonzo ũnamanthaa nĩyo waathĩtwe tene silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza nĩ Doctor William Ruto, ateo alea na vai ũndũ ona ũmwe ũkwĩsa kũtũvwa, nĩkwĩthĩwa Azimio yĩina maseneta ma kwĩany'a ala meĩmamĩtonyethya kũvalũkya spika mweũ wa mbunge ĩĩ, ũla nĩ ngavana wa kaunti ya Kilifi, Jeff Amason Kingi. Sometimes kwĩthukĩĩsya no kũseo nũndũ this position Kalonzo wajaribu ũmũnthĩ na amyathũkĩa, ne ĩngĩ ũnajaribĩte ya kwosa mathangũ ma Speaker of National Assembly. Actually, that position was available for him katika Kenya Kwanza, ĩte ya kwamba mbĩthya, but he rejected. And I can almost tell that even nthĩnĩ wa Mheshimiwa Kalonzo, he had a feeling that Ruto was going to win. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ mũsyĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, Kalonzo Musyoka nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, na kwa aingĩ mũtongoi wa mbaĩ ya Mũkamba. Ĩngĩ kwa aingĩ, Kalonzo kwa matukũ ma oyu mĩtũkĩ nĩwonekete ta mũndũ ũte na mũũngamo mũlũmu. Ĩtina wa kũtangaasa ta ũkũkwata Raila Odinga mbau, na ĩtina kũlea kũmũkwata mbau na kũsyokethya kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa Azimio One Kenya, nĩwĩyĩthĩie mawĩthyũlũlũkonĩ aa ĩngĩ. Kalonzo nũnatangaasĩte kũkitĩa mwanya wa ũspika wa mbunge nene na atangaasa kumĩa masemba aa. Ĩtina, Kalonzo nĩwaisye kana nũkũkita ũspika wa mbunge ya Senate, na vatialĩte masaa mavũthũ kula ikũnwe Kalonzo auma. Daniel Mwongela nũkũkunĩkĩla Kalonzo ena thĩna mwaũ. Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi ni mtu wa kuvuruta na miguu. Savalĩ ya ũteti ya Kalonzo Musyoka yĩthĩĩtwe yĩ nzaanu mũno. Buffalo Soldier. Kwĩ mwakanĩ wa 2007, Kalonzo Musyoka nĩwaũngamie kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ e ungu wa kyama kya ODM Kenya, vala nake Raila Odinga wokitĩaa kĩvĩla kyu e ungu wa kyama kya ODM. Ĩndĩ Kalonzo ookĩla moli ĩtina wa kĩvĩla kyu kwoswa nĩ mũtũtia Mwai Kibaki, ũla kwĩ mwakanĩ wa 2008 wamũlũlile Kalonzo kwosĩla mwanya wa Vice President, ona kũtw'ĩka kwaĩ ithokoo ĩtina wa ũsakũani. Buffalo Soldier. Ĩtina wa kũthũkũma e mwanyanĩ ũsu wa Vice President kuma mwakanĩ ũsu wa 2008 nginya mwakanĩ wa 2013, nĩwasenzisye mũũngamo wake na eka kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ na amũkwata mbau Raila Odinga me ungu wa ngwatanĩo ya CORD, vala maaĩsye ũsindi wa kĩvĩla kyu kya ũsumbĩ. Kwa sasa, mimi nikasema nitaweka Kenya mbele, na vingine vyote nyuma. And because we now must change this country for good, we have been singing reform, change for far too long. The time for change is now. Kwa hivyo mimi nikaamua kumwondokea ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Ĩngĩ Kalonzo Musyoka kwa ĩvinda ya kelĩ amũkwata mbau Raila Odinga mwakanĩ wa 2017 me ungu wa ngwatanĩo ya NASA, vala ũnesie kuma ngwatanĩonĩ ĩsu kwĩ mwakanĩ wa 2021, na kyama kya Wiper o ũndũ ũmwe na syama ingĩ syaseũvya ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, vala yu atongoi kĩvathũkany'o kuma syamanĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya manamwenda okĩlye kĩvevelo kya kũmantha kĩvĩla kyu kya ũsumbĩ. I would be the most stupid fellow on earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza. Bado wanaanza kutetemeka. Naanza kubwekabweka. Vaa ona ĩtina wa ene nthĩ na atongoi kũmũkũlya ndakaume ngwatanĩonĩ ĩsu ya OKA, nĩwasetũkie ngwatanĩonĩ ĩsu na atangaasa kũmũkwata mbau Raila Odinga, ũndũ ũla woosiwe na mawoni me kĩvathũkany'o nĩ ene nthĩ na atongoi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Yaani, Raila atasema safari hii Kalonzo tosha. Lakini sikiza, sikiza, kwa roho safi, kwa roho safi, Wakenya nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Yu Mũkamba avũthĩtw'e kĩla vandũ. Nĩnaĩkũya Kakamega nakomana na kĩveti kĩngĩ kya Mwĩkali. Yu Mũkamba wamwĩe Mũsyoka, wamwĩe Mwĩkali asyae ko ndivĩtũu. Nũndũ wamanyĩka nĩ Mũkamba ekĩtwe thengewa na ala andũ angĩ. Eo Mũkamba nĩ mũsimamo. Vaa Ilovi syana sitũ syũnewa promotion. Eĩtu maitũ mayũnewa promotion. Nũndũ meo Mũkamba ndanewa wĩa, nũndũ nde mũsimamo. Nĩtũvũthiw'e ta mbaĩ. It's very serious. Si siasa, ni very serious. Tĩthela tene. Kũu tiasya ĩ, Kalonzo vaa wendie Azimio asyoka ĩ, mbaĩ ya Mũkamba ĩmwĩwe aendie e weka. Nũndũ ithyĩ tienda ĩ, kũthi vala Mũkamba ũkũkwata. Nimekuja kutangaza kwamba tutaendelea na muundo wa Azimio One Kenya na candidate wetu ni Raila Amolo Odinga. Ĩtina wa Kalonzo kũlika ngwatanĩonĩ ĩsu ya Azimio One Kenya Alliance na kũtangaasa vyũ kwa ĩvinda ya katatũ kana emũkwata mbau Raila Odinga, vala ũnaĩ na wĩkwatyo wa kũnewa mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ, vala maseũvisye ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance, ĩndĩ esa ũsetũka ĩtina wa kũema ũnewa mwanya ũsu wa mũnini wa mũsumbĩ na kwathwa mwanya wa minista mũnene. In fact, Kenyans had assumed at Jacaranda, when I said, "Raila tosha mara ya tatu," I remember Brother Gideon, we meeting at the Gens, he said, "For me, therefore, this is an automatic thing." People did not expect there will be a contest and then a dragging through the mud of one who has selflessly said, "This country is more important than all of us." Ĩtina wa ĩtambya yĩu ya kũmũtangaasa Martha Karua kwĩtha e mũnini wa mũsumbĩ nthĩnĩ wa savalĩ ĩla ĩnaĩ ya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ vaa nthĩ ya Kenya ya Azimio One Kenya Alliance, Kalonzo nĩwasetũkie ĩngĩ kuma ngwatanĩonĩ ĩsu ya Azimio na kũsyoka ĩngĩ nthĩnĩ wa mwavulĩ wa OKA, vala ũnamwolotile Andrew Sunkuli kwĩtha e mũtetheesya wake kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ, vala ũnatangaasĩte kana ethi nginya ĩleveni, ĩndĩ esa kuma na kũsyoka ĩngĩ kũmũkwata mbau Raila Odinga, vala ũnaĩ na wĩkwatyo wa kũnewa mwanya wa Chief Minister kana minista mũnene, na ndoto ĩsu yaema kwĩthĩwa ĩtina woo kũema kwosa ũsindi. Tuko na huyu ndugu Raila ambaye tunajuana sana. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu. Mbee wa maũndũ aa onthe, Kalonzo nĩwathiũũkĩte na kũtangaasa kana ndesa kwĩtĩkĩla kwĩkĩthw'a mũtia nĩ kenda kũmantha mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ĩsu ya Azimio One Kenya Alliance, ĩndĩ ĩtina esa kwoneka mbee wa nzama ĩsu ĩla ĩneekĩthasya atongoi kĩvathũkany'o mũtiani, ũndũ ũla ũnatiie ene nthĩ aingĩ na makũlyo ĩũlũ wa mũũngamo wa Kalonzo. Na ethĩwa makwenda ũtw'ĩka president, nyie mwene asu mombĩkĩthya interview, nĩmeana ata manendaa kũũngama mathũkĩo Raila? E Kalonzo nũkwathũkĩo Raila, nenyu mwenda ũlika vau? Hapana, kwĩna ĩvinda ya makũrũtũ. Nĩtũmũkũlilye Namba ĩmwe, ndakathi interview ĩsu. Namba ilĩ, kũvikĩa vala ũvikĩte interview syake eekie tene. If Kalonzo Musyoka will not be deputy president on 9th of August this year, then take it to a safe bank, even Raila Amolo Odinga will not be president. I know that you may want to ask a question. You had said you are not coming. And I want to tell you that the decision to come was my decision because I realized we didn't want to give anybody an excuse whatsoever. Yu mĩtũkĩ, Kalonzo Musyoka nũnawetete kana nũkũmantha kĩvĩla kya ũspika nthĩnĩ wa mbunge nene, ĩndĩ akĩũka na ĩtina ngwatanĩo ya Azimio yamwoloota amanthe kĩvĩla kya ũspika nthĩnĩ wa mbunge ya Senate, na ndatĩka mbũthũ ĩtina mbee wa ũsakũani ũsu kũtwaĩw'a, Kalonzo aumĩa na kũtangaasa kana ndeĩthĩwa ndamantha ũspika wa Senate. Yu ene nthĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe maimũweta Kalonzo kwĩthĩwa e mũtongoi wa mbaĩ, ĩndĩ nĩvaendee na kũkĩlw'a makũlyo manene ĩũlũ wa mũũngamo wa Kalonzo Musyoka. Tafadhali, Kalonzo akipitia hapa, mwambie apate salamu kutoka Hustler. Na umwambie, mwambieni ya kwamba hii serikali tunaunda na nyinyi, Kalonzo atakuwa na nafasi kwa hiyo serikali. Please, leave Kalonzo alone. Leave Kalonzo alone. Yaani, tafuta kura zako bila kutumia Kalonzo. Wewe Kalonzo, sasa, si ni madharau? Na Mheshimiwa Wavinya Ndeti, mnakaa karibu na Kalonzo. Please don't allow Kalonzo to subject himself to humiliation and embarrassment. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ende na ũtũma ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩe na Ndeto TV kwĩsĩla 23915. Woni waku nĩkĩ Kalonzo ũkũthi ngalĩko ĩno, ũkũthi ngalĩko ĩno, asya no kwĩka kĩ ũmũnthĩ, ayĩka kĩndũ kĩngĩ kĩ kĩvathũkany'o? Tũsyoke vaya kwa Lina mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ambunge na maseneta nĩmaĩthw'e kĩthitũ kũlika mbungenĩ na kũthũkũma mwene nthĩ isionĩ ila masakũĩtwe. Ĩseso yĩĩ yaendeea mwakonĩ wa mbunge nene na mbunge ya Senate, vala ĩseso ya kũmantha spika yaendeea ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ. Ambunge na maseneta aa nĩmathana kũthũkũma mwene nthĩ kũĩkĩĩthya maendeeo nĩmakwatĩkana vaa Kenya, nake Lina wa Mũsangi nĩwe wĩna ngewa. Syĩkalo sya mbunge nene 13 vamwe na ĩla ya seneti ya kana nĩsyatwaĩĩswe kwĩ suo kwa ĩvinda ya mbee ĩtina wa ũsakũani mũnene. Kwĩanana na standing orders sya mbunge ya seneti na mbunge nene nĩ kana nthĩnĩ wa kĩkalo kya mbee kya mbunge ii, clerks ma mbunge ii nĩmasomaa masyĩtwa ma senators ao vamwe na MPs. Ĩtina wa kĩĩ, kũĩthw'a kĩthitũ kwoo nĩkũatĩĩaa vala clerks aa mametaa masyĩtwa moo o ũndũ maatĩanĩte kana kwĩanana na alphabetical orders. I, Edith Faith Nyenze, having been elected a member of the National Assembly. Amemba aa ma mbunge ii syelĩ nĩmaĩthasw'a kĩthitũ kwa lũka ya Kĩswaili kana o Kĩsũngũ, vala ala Aklĩsto mokĩlasya Mbivilia na ala ma ndĩni ya Kĩislamu kũya kĩthitũ mokĩlĩtye Quran. Ĩseso ĩĩ ya kũĩthw'a kĩthitũ nĩ kwĩanana na Article 74. In the name of the Almighty God, that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya. Parliament, so help me God. Rachel Kaki Nyamai, nikiwa nimechaguliwa kama mwanachama wa bunge la kitaifa, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu na Jamhuri ya Kenya, kwamba nitatii, nitaheshimu, nitatetea, nitatunza, nitahifadhi na kulinda katiba ya Jamhuri ya Kenya, na kwamba nitayatekeleza majukumu yangu ya ubunge kwa uaminifu. Ewe Mungu, nisaidie. Ĩseso ĩĩ ya kũĩthw'a kĩthitũ nĩ kwĩanana na Article 74 nthĩnĩ wa katiba ka Kenya, vala kũeleetw'e kana vai memba wa mbunge ĩĩ waĩle kwambĩĩa wĩa wake ataĩthĩtw'e kĩthitũ. Ĩtina wa kĩĩ, amemba aa nĩmekonasya na ĩseso ya kũmũsakũa spika wa mbunge nene o vamwe na ĩla ya Senate. Amwe ma MPs kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba monene na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi nĩmaelesya ĩmwe ya mĩswada ĩla mothi kũnenge ũito nthĩnĩ wa mbunge ĩĩ ya 13. Mbunge ya 13, nĩnĩsĩ mũswada ũsu wa CDF nĩw'o tũthi kwambĩĩa naw'o Na nĩ kana wĩthĩe nĩtwatũngĩa mbesa isu sya CDF wĩthĩe nĩitonya ũtethya mwananchi, nũndũ mbesa syĩkw'o syĩ kĩvathũkany'o inenganawe nĩ silikalĩ kũvĩtĩa county government, kũvĩtĩa national government. Lakini mbesa ila ivikĩaa mwene nthĩ, na mũno mũno bursary, nĩ mbesa sya CDF. Mabasarĩ ya CDF nĩyo ĩtethasya andũ aingĩ mũno, na yu nĩnĩthĩĩtwe ngũkwata simũ mbingĩ nĩ kwondũ wa kwĩthĩa syana mbingĩ nilũngĩtw'e masukulu nũndũ wa fees. Na kwa kana CDF ĩ vandũ ĩnaendie, nĩmahakikishe kana CDF ĩ vandũ ĩnathi. CDF nũndũ tũnathũkũma, tũkwenda kũthũkũma nayo, na twĩ nthĩnĩ wa serikali, twĩ nthĩnĩ wa serikali, twĩana ũthũkũma, nĩtũmanthaa ũtethyo kũla twamanthaa kũla kũngĩ, tũendee na ũmatethyo. Kũu nĩenda ũmahakikishia kana ngũmũnenga ũthũkũmi, ũthũkũmi wa uaminifu, ũthũkũmi ũte kũkengana, na ũthũkũmi ũte na kĩvathũkany'o. Ĩngĩ nĩmaweta kana nĩmothi kũmũthũkũma mwene nthĩ kwa wĩananu nĩ kenda kũmũtũngĩa mũvea kwondũ wa kũmasakũa. Kũtethya andũ maitũ, kũtethya ndiwa, program ĩla nambĩĩsya ndiwa nĩendeea nayo, nũndũ nĩnĩsĩ kana nenda kũkĩlya ndiwa sya Kaiti, twenda ũmina ũkya Kaiti. Na nĩkũassure kana myaka 5 yũkĩte, vakentha tofauti nene mũno Kaiti, nũndũ mũvango wakwa nĩenda kwĩka nesa, nĩete maendeeo, andũ makwa matetheke. Tũendeea na kũthũkũma mwene nthĩ tũteũkĩa kĩndũ, nũndũ ithyĩ kĩla tũnasakũĩwe nĩ mwene nthĩ, nĩ maendeeo ala tũendee na kwĩka. Na ndyasya, malelũ maitũ ala meendee na ũseũvw'a, tũendee na ũseũvya, na ĩmwĩsĩ twĩthwa tũikwatĩanĩa silikalĩ ya Masakũ, ĩla ĩũngamĩwe nĩ ngavana Wavinya, wĩsa ĩthĩa twathũkũma mwene nthĩ. Nĩ kenda ala angĩ tũnongamĩte namo, nĩnĩsĩ manaya manifesto moo, ala manavangĩte kũthũkũma Kitui West. Nĩmakũlya kwa ndaĩa, ethĩwa nĩmakwenda twendeesye, na ethĩwa manaĩ na woni mũseo wa Kitui West, maete twĩkale inzĩ, nĩ kenda manenge maũndũ ala manaĩ maseo ma Kitui West, na kwa ala maseo nĩnaĩ namo, tũkwatĩanĩsye vamwe, nĩ kenda tũtwae Kitui West na mbee. Kũu Kilome it will not be the same again. Sitima o vala siendee, vai wĩa ũkũũngama, nĩtũendeea na connect, I mean, villages, wĩthĩe nĩvookwa nesa. Nĩngũlya atongoi onthe tũkwatane vamwe na tũilika silikalĩnĩ nĩ kenda twĩtĩsye Akamba maitũ syĩndũ na maendeeo. Tikatate ĩkala ũtee wa silikalĩ. Silikalĩ novo vaumaa syĩndũ. Na twĩneenany'e, tũendee mbeenĩ nĩ kenda wĩse ĩthĩa Akamba nĩmakwata matunda ma silikalĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũsonge na mbee, twamba ũtanĩsya na maũvoo asu, tũthi maũvoonĩ makonetye kĩsomo. Minista mũveanĩ wa kĩsomo, Professor George Magoha, nĩwakũlya mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto aĩkĩĩthye kana ilovia sya kĩsomo silikalĩnĩ yake nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte kĩeleelonĩ kya kwaĩlya kĩsomo vaa Kenya maũndũnĩ ma mũtalatala wa CBC. Magoha easya kana nũneekiwe mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kya CBC nĩkyaĩla. Aineena kavindanĩ kala ũkũsyaasya kana kũsisya ilasi sya CBC sya junior secondary schools sukulunĩ wa sekondalĩ wa eĩtu wa Star of the Sea, Magoha nĩwaweta kana minista ũla ũkũka ũtongoinĩ ĩtina wake aĩkĩĩthye kana syana syonthe nĩsyakwata kĩsomo kyaĩlu. Angelina wa Museo Selela. Minista wa kĩsomo, Professor George Magoha, nĩwakũlya mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto nthĩnĩ wa ũtongoi wake o vamwe na ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo kũĩkĩĩthya kana ilovia sya kĩsomo nĩsyatũmĩka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kyelelonĩ kya kwaĩlya kĩsomo. As I move away from this ministry, the big elephant in the room which everybody must deal with, starting with His Excellency the President-elect, to my most junior officer in the field, is to ensure that we get value for money. If there's a shilling in Kenya that should be spent on a child, that shilling should be spent on a child. Nĩwaelesya kana ethĩwa mũsumbĩ mũsakũe akavikĩĩa kũmwenda avikĩĩe kũthũkũma nthĩnĩ wa selikalĩ yake, akeetĩkĩla nĩ kana aendee na kwaĩlya mũvĩa ũũ wa kĩsomo. But if, because he's also my president, if he asks me, then I said we shall have a conversation. We shall have a conversation because then I would want to know precisely what does he want to do with education and whether I can propel it for him. Because then I'll be dealing with him exactly the way I've been dealing with His Excellency President Uhuru Kenyatta. Minista ũũ nĩwamwenda minista ũla ũkũvikĩĩa kũlika ũtongoinĩ ungu wa selikalĩ ya Ruto avikĩĩe kũendeesya kĩsomo kya CBC na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe nĩmavikĩĩe kũkwata kĩsomo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Mine is just to wish whoever is coming here the very best. and to advise him that from my most humble experience, the work of an education minister in Kenya today is not in Jogoo House. 10% in Jogoo House, 90% in the field. The new government will do whatever it wants to do. It can do anything that it wants to do. But my gut feeling is that it will try to make the CBC better. Magoha aneena ndeto ii sukulunĩ wa eĩtu wa Star of the Sea na vala wavingũa kĩlasi kya CBC na kĩla nĩ kya Junior Secondary School, vala elesya kana waki wa ilasi sya CBC savalĩ wa kelĩ ũtialĩte kĩlungu kya 3%, na vala nĩ ilasi 200 na ila ivanĩtwe kũminwa kyumwanĩ kyũkĩte. And the best example are the classrooms that we have now. We are now at 97%. 97% of the second phase. So we are at about 9,800 classrooms. 200 to go, and they are mainly in roofing and walling stages, and we intend to complete them by the grace of God by Sunday afternoon, so that on Monday we tell the public this is where we have reached. And these classrooms have been constructed at 788 shillings, 788,200 shillings. Ask yourself what the balance of 450,000 has been going to. And if we were to recoup all the money that has been lost from the child, you can imagine how our infrastructure would have been looking. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa kũsoma na kũandĩka kwa andũ aima nthĩ yonthe. Ene nthĩ ala maũkwata ĩvuso ya kũsoma nĩmendeka kwĩyumĩlya kwa wingĩ imanyĩsyonĩ sya silikalĩ ila syĩ isionĩ sya ndũanĩ kũkwata masomo. Ũu waneenwa nĩ mũnini wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Nzaũĩ ĩla yĩ Makueni, Mwandu Lilian Lagat, kavindanĩ kala watongoesye kyathĩ kya kũtanĩa kũsoma na kũandĩka kwa kũtwaĩĩsya masukulunĩ, kyathĩ kĩla kyatwaĩĩswe sukulunĩ wa mũsingi wa Emali. Lagat nĩwasya kana silikalĩ nĩyĩkĩte mĩtalatala myaĩlu ya kũĩkĩĩthya kĩsomo kya andũ aima nĩkyaĩlw'a kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Ũtalo wa andũ aima 30 kuma vaa kaunti ya Makueni nĩmekwĩkala mũtiani wa KCPE, namo andũ angĩ aima 74 makĩkalĩla mũtiani wa KCSE mwaka ũũ. Ũũ ũyĩkĩĩthw'a kavindanĩ kala nthĩ yonthe ĩkũtanĩa mũthenya wa kũsoma na kũandĩka kwa andũ aima, kana wendeew'a World Adult Literacy Day. Prisca Nduku nĩ avisaa wa kĩsomo kya andũ aima kuma vaa kaunti ya Makueni. Mwei wa 11 nĩtũkwĩthwa na asomi 30 ma kĩsomo kya andũ aima Makueni ala mekwĩka KCPE ya ĩla tweteelete, na asomi 74 ala meteelete mũtiani wa kĩlasi kya form 4. Kwondũ wa ũu twĩasya adult education Makueni nĩtũtatĩte, lakini twĩvikĩte mwiso nĩkwĩthĩwa twĩona o maũndũ ala matũkwazaa changamoto. Mũnini wa County Commissioner ũvonge wa Nzaũĩ Sub-County, Mwandu Lilian Lang'at, nĩwatongoesye kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa kĩsomo kya andũ aima mũsyĩnĩ wa Emali. Na vala moombana na amanyĩw'a ala maminĩte kwĩka kosi ya kĩvathũkany'o, Mwandu Lilian akĩelesya kana silikalĩ yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũthayũũkya ndoto sya andũ aima ala maemie kũsoma wananĩ woo nũndũ wa itumi itaathukĩka kwa kũmanenga ĩvuso ya kwĩka kosi yĩ kĩvathũkany'o, o vamwe na mũtiani wa KCSE na KCPE. Na tunahimiza, serikali inahimiza watu waweze kujitokeza, waweze kusoma. Wale ambao hawakupata nafasi kusoma wakiwa wadogo, wakati huu serikali imeweka mikakati kuhakikisha ya kwamba kila mtu anaweza pata masomo na aweze kuendelea mpaka ile kiwango ambayo alikuwa anahitaji. Kisha baada ya hapo anaweza tafuta kazi, kwa sababu mtihani ambayo watafanya ni mtihani ya KNEC ambayo ni itakuwa nzuri na watapata cheti ambayo itawezesha mtahiniwa aweze kupata kazi kila mahali katika mahali ata apply katika nchi yetu ya Kenya. O na wĩ o vo, namba ya andũ ala aima ala maendee na kwĩyumĩlya kũkwata kĩsomo kĩĩ na kĩla kyesikanie vu ĩtina ta ngũmbalũ ũendee na kũolekanga. Mwandu Nduku ayĩelesya ũndũ ũũ ta ũkumana na itumi kauta, na kya mbee nĩ ũnyivu wa alimũ ma kũvasomethya, ũndũ ũla wenda silikalĩ ĩthĩnĩkĩe. Challenges mbingĩ nĩ kwĩthĩwa oyu personnel twĩ anini vyũ. Ovisinĩ wa kaunti nima nĩ weka, vatingwa ofisa ũngĩ. Na ona ala me katĩ ka maovisi ma sub counties, onamo kĩla mũndũ audĩte ovisi ũsu e o weka. Kwoou twĩ na shortage nene, twĩ na inadequacy nene mũno ya staff at all levels. Twĩna inadequacy ya teaching learning materials at all levels. Kĩsomo nĩ mũkuva mwĩ wa kwĩngũĩa ũtumanu wa mũteneka. Ĩvinda ti ĩvĩtũku, no ũsyoke kĩlasinĩ na ũkasoma, na ũkeanĩsya ndoto syaku. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Emali, kaunti ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Nĩ mũvea mũno mũndũĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga, nĩtwamanya kĩsomo nĩ mũio mwai wa kwĩngũĩa ũtumanu wa mũtĩnĩka. Na ĩndĩ maũvoo asu ma mũtĩnĩka nĩmo matũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mũsakũani 2022 mwendonĩ wa saa 1:30 vau twavika. Na ĩndĩ nĩũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsakũani 2022, vala ũkwĩthĩa akomanĩte na ũla ũnaĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, ũla wĩtawa engineer, nĩ lasima wĩke engineer, engineer Francis Maliti. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nake Sharon Ndinda aũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtũũkomana ũnĩ.